pakon tanoh. Shalom ma hubanta haganupan. Sahali nari, shalom ma hubanta haganupan. Hubani nasiam, Bapa Inang, kuria ni Tuhan, na mengikuti kebaktian melalui live streaming, shalom hubani nasiam haganupan. Tarpuji ma Tuhan simada goluhta, na totap marmudu-mudu janah na mambere na porlu banta. Imasuki hita ma kebaktian Minggu na paduahon dob Trinitatis bani panorang on. Topik ni minggunta, marmegah ma ibagas Tuhan. Tema kegiatan GKPS tahun 2021, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Ibere hanami panorang hubanta untuk saat teduh. Marsangap do Tuhan in, marmulia do goranNi. Puji anjaha pasangap hita ma Ia bani panorang on. Mandoding ma hita humbani Haleluya, nomor 431, bait 1 pakon bait 2, jongjong ma kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ase rohonsi Sipangapiti in, sisuruhonku bannima humbani Bapa in, in ma Tonduy hasintongan in, na roh humbani Bapa in, Ia do manaksihon pasal Ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, janah paridop ni uhur na tarsulur. Ihasiholhon uhurMu do manggoluh hanami ibagas hatuahonMu. Domma bagei dalan ibahen Ham mamuhoi uhurnami ase itandai hanami harosuh ni uhurMu. Martoruh ni uhur do hanami nuan mangindo hu Bamu, bere Ham ma TonduyMu na pansing in bennami, ase porsaya hanami bani holongMu na gabe harorohan ni malas ni uhur pakon hatuahon. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Pitah Tuhan in do pangajaman pakon parsuhutanta. Halani ai, totap ma hita marondos hu Bani, mandoding ma hita hubani Haleluya, nomor 384, bait 1 pakon bait 2, bani bait paduahon, jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Tuhan na pansing, anjaha na dob papansingkon hanami. Na mangaku do hanami, gati do lang ihargahon hanami hapansingon na dob ilayakkon Ham bennami, marhitei goluh na ibagas habutakon. Pangkorhon ni hamajuan ni jaman lambin marbagei do horja-horja hadousaon na lang pitah parsedahon hauhuron, tapi dihut do mangkorhon na borit ni pardagingon. Lambin buei ma homa na lang mangkahargahon angkulani, marhitei horja panriah-riahon, mangindahi hasonangan marhitei na mamakei narkotika pakon obat terlarang, mambahen madabuh hubani na borit na mabajan. Holong ma ateimu, sasap Ham ma dousanami. Urasi janah iankon Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin manggoluh ibagas hapansingon. Ham Tuhan, holongmu tumang do na iarapkon hanami bani pangindoannami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak ronsi sadokah ni dokahni. Ai age pe domma marhoru ibahen, holong do use uhurni romban hubani hinabuei ni idop ni uhurni. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Ai Tuhan in do pangajamanta. Malas do uhur anjaha jenges tumang, anggo lang sangsi hita bani habonaron ni hata ni Tuhan. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 254, bait 1 pakon bait 2, bani bait paduahon, jongjong ma kuria. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, nunga manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsiajaran na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amen. Age pe sukot mata manonggor, seng anjai sukot holong ni Tuhan hubanta be. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 386, bait 1, 2, pakon bait 4. Sonari sihol bogeonta kesaksian pujian humbani keluarga Pendeta Etika. Shalom, horas ma hubanta haganupan. Bapa inang, kuria ni Tuhan na adong i GKPS Cililitan on, lewat komunikasi pakon pimpinan majelis jemaat, memang hanami keluarga memohon izin untuk bisa beribadah bersama pada hari ini, untuk menyampaikan rasa terima kasih yang sangat mendalam kepada seluruh warga jemaat GKPS Cililitan yang sudah mendukung kami lewat doa dan juga kasih yang kami rasakan di kala kami Tuhan izinkan mengalami kedukaan 3 minggu yang lalu, ketika yang kami kasihi, yang kita kasihi, Pendeta Mercolina Purba sudah meninggalkan kami dan meninggalkan kita semuanya. 5 tahun yang lalu, waktu almarhumah akan menjalani cangkok ginjal di Rumah Sakit Cipto di Jakarta, begitu besar juga dukungan doa dan tanda kasih dari jemaat ini yang kami terima, yang kami rasakan sangat menguatkan kami. Namun itulah akhir perjalanan hidupnya. Saya sangat bersyukur kepada Tuhan diberikan seorang istri yang sekaligus menjadi teladan juga buat saya. Saya terus terang, walaupun saya juga pendeta, saya harus belajar bahwa ada satu hal yang saya lihat, yang saya harus jujur mengatakan kepada istri saya, sering saya katakan bahwa dia adalah teladan dan guru buat saya. Dalam menghadapi sakit penyakit 5 tahun yang Tuhan izinkan di dalam tubuhnya pasca cangkok ginjal, tidak ada satu kata keluhan pun yang pernah terucap dari mulutnya. Dan saya yakin kalau ada dari antara jemaat ini, begitu banyak kesaksian dari jemaat-jemaat yang berkomunikasi dengan dia, termasuk bahkan di masa-masa kondisi kesehatannya sudah begitu drop sejak Maret tahun yang lalu, karena dia akhirnya mengalami komplikasi sakit TB paru, dan karena dia tidak punya kekebalan tubuh sebagai pasien cangkok ginjal untuk melawan bakteri paru, maka obat keras dari TB paru itu kemudian menyerang levernya. Dan bagian dari proses pengobatannya, dia juga harus beberapa kali mengalami transfusi darah, sehingga rupanya hal yang menjadi resiko transfusi darah juga, dia kemudian tertular juga hepatitis C. Begitulah sejak Maret tahun yang lalu, di mana kala orang menghindari rumah sakit, kami harus ke Rumah Sakit Cipto 2 sampai 4 kali seminggu. Sehingga kalau saya hitung selama 1 tahun lebih itu, lebih 100 kali kami harus bolak-balik Rumah Sakit Cipto. Tetapi saya belajar, Bapak Inang, mana tahu ada di antara keluarga kita, dan kita tidak tahu hari kita ke depan juga, sangat mungkin kita juga diizinkan Tuhan mengalami sakit penyakit. Saya belajar dari istri saya, di Rumah Sakit Cipto itu dia selalu berusaha berkomunikasi dengan orang, dan semangat hidupnya selalu dia tularkan kepada orang, meskipun berbeda agama. Ya. Dia selalu mengatakan bahwa Tuhan itu baik. Sehingga inilah yang saya belajar dari hidup istri saya. Bapak Ibu, jemaat yang dikasihi Tuhan, sekali lagi kami hanya datang untuk mengucapkan rasa terima kasih. Hanya beberapa menit setelah istri saya menghembuskan napas terakhir, salah satu warga jemaat GKPS Cililitan ini juga yang bertelepon kepada saya. Dan akhirnya berinisiatif untuk menghobaskon acara kedukaan bersama dengan beberapa teman yang lainnya. Dan salah satu warga jemaat GKPS Cililitan ini juga di kala istri saya kritis karena ruang ICU di RSCM waktu itu penuh dan harus mencari rumah sakit lain karena perlu pertolongan ICU dan ventilator waktu itu. Salah satu warga jemaat GKPS Cililitan ini juga yang begitu marhobaskon ai, membantu saya bertelepon terus-menerus mencari rumah sakit, dan akhirnya dikirimlah dia ke Rumah Sakit Husada, walaupun Rumah Sakit Husada hanya 8 jam sempat dibantu di ruang ICU di Rumah Sakit Husada, namun dia kemudian menghembuskan napas yang terakhir. Bapak Inang, inilah pesan dari saya, pesan dari kami, pengalaman saya bersama istri saya, 5 tahun menghadapi sakit penyakitnya, Dia tidak pernah mengeluh karena salah satu kekuatan yang sangat menguatkan adalah kami selalu isi kamar kami, baik di rumah sakit, dengan nyanyian pujian. Salah satu nyanyian yang hampir setiap hari kami nyanyikan adalah "It is well, it is well with my soul," yang sudah diterjemahkan dalam bahasa Simalungun, "Sonang do uhurhu ibahen Tuhan in." Lagu itu luar biasa dari pengalaman seseorang yang juga mengalami pergumulan yang begitu berat setelah kematian beberapa, empat orang anaknya, kehilangan semua hartanya. Tapi dia mampu berkata kepada Tuhan, "It is well with my soul." Semuanya baik-baik saja dengan jiwaku. Bapak Inang, anak saya Rafa dan Kel juga mau menyampaikan rasa terima kasih kepada Tuhan bahwa mereka sudah diberikan kesempatan mengalami kasih seorang ibu yang hebat, dan rasa terima kasih kepada jemaat ini lewat sebuah nyanyian. Sadar. Sihol ma bogeionta hata ni Tuhan, ambilan na madear. Ya, tingting kuria. Salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, sonai homa hubanta na maribadah ibani gerejata panorang on. Sonai homa hubani nasiam, hasoman keluarga, na matoras nami, niombah, na beribadah, na mengikuti live streaming hun rumahta be. Ai bani panorang on, sihol tangaronta penegasan warta, na dob masa pakon na sihol pamasaon ibani kurianta GKPS Cililitan. Na parlobei, totap do himbau hanami, ipaingat hita haganupan, halani kondisi COVID-19 on lape kondusif. Janah ibani panorang-panorang terakhir on, anggo idah hita makin meningkat, ase tetap hita mengikuti protokol kesehatan. Tetap memakai masker, mencuci tangan dengan air yang mengalir, pakon mengkonsumsi makanan-makanan yang bergizi, dan yang perlu hindari keramaian kalau tidak penting-penting banget. Tene, anggo lang penting-penting, ulang pala roh tempat-tempat keramaian. Kalau toh pun pergi ke tempat keramaian, jangan melepas masker. Ase tetap hita menjaga kesehatan hubani virus 19 on. Na paduahon, dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata sada niombah naboru i tongah-tongah ni keluarga Bapak Siamas Zulkifli Saragih, Inang boru Purba, bani hari Rabu 9 Juni 2021. Sehat-sehat do niombah, sonai homa na matorasni. Na patoluhon, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Priston Purba bani hari Selasa 8 Juni 2021, pukul 11.30 i Rumah Sakit Budi Asih, dalam usia 50 tahun. Jala domma isuanhon ibani hari Selasa ai i TPU Tegal Alur. Partonggoan pangapohon. Sihol iadongkon do partonggoan pangapohon hubani keluarga Samas Eben J.D. Munte, Inang boru Purba, ibani panorang ni hari Minggu tanggal 13 Juni 2021, jam 15 WIB, melalui Zoom meeting hun rumahta be. Jadi anggo ise holi na boi mandihuti, terlebih ketua-ketua sektor, ase boi mandihuti pangapohon tene. Na paduahon, ibaen do partonggoan pangapohon hubani keluarga tinading ni Bapak Johan Sinaga, hari Minggu 13 Juni 2021, jam 18 WIB, melalui via Zoom meeting. Holi jam 6. Tetap ma hita hadir melalui Zoom meeting tene bani pangapohon. Panabalan sintua pakon samas. Sihol do ipamasa i hurianta on panabalan ni sintua pakon samas bani hari Minggu tanggal 20 Juni 2021, bani panorang sanggah ibadah. Ase hubani nasiam haganupan, hasoman nami sintua pakon samas, na sihol itahbishon, ase haganupan na dob ihatahon hita, isepakati ase ipersiaphon tene na porlu hujai. Baru ibani hari Sabtu, ase dear mardalan penahbisan ai, ibani hari Sabtu tanggal 19 Juni 2021, JR do hita i gerejanta on, ipungkah humbani jam 10 WIB. Ibani Gereja GKPS Cililitan lantai 2. Ase hubani nasiam haganupan, ulang sampe lang roh ibani JR ai tene, holi halani anggo pas sanggah penabalan ai ulang paseksuk ase marsiarusan. Ipangindo hanami, anggo na sihol itabalhon on sebisa mungkin, anggo boi ulang pala hu luar kota. Janah anggo adong hurang-hurang sehat, tori patugah hubannami, PHMJ, anggo berhalangan alani apakah kurang sehat ibani panorang ai. Ulang homa lang ipatugah, jadi hanami holi sungkun-sungkun. Ibani hari Minggu ai haganupan samas pakon sintua na sihol itabalhon ai didampingi istri atau suami. Lang pala iboan keluarga na legan. Halani terbatas do ibani parmingguanta, ibani ari Mingguanta ne. Hubani seksi inang. Bani seksi inang hari Rabu tetap do ibaen PA tanggal 16 Juni 2021 jam 17 WIB melalui via Zoom meeting. Ase hubani nasiam haganupan inang ni kuria on, anggo boi mandihuti ma PA ni wanita. Seksi bapa, ibaen do seksi bapa, PA ni seksi bapa ibani hari Selasa, tanggal 15 Juni 2021 jam 19 WIB via Zoom meeting. Hubanta pe haganupan bapa, anggo dong panorang isompathon ma tene mengikuti PA ni bapa. Ibani hari Minggu on na marminggu ai ma hubanta haganupan, hubani nasiam sintua pakon syamas na itahbishon sonai homa pendamping, pakon ketua-ketua seksi kategorial na i huria on, pakon ketua-ketua sektor sada sampe onom. Jadi jumlah na marminggu tetap do ai 95 halak. Jadi santabi bannami hubani nasiam haganupan anggota jemaat ibani ari Minggu on, lang pala mewakili sektor. Jadi utamahon hita ma lobei hasomanta na sihol itahbishon, sonai homa pengurus-pengurus kategorial pakon ketua-ketua sektor. Ai ma na boi patugah hanami songon tingting na masa i hurianta on, pakon na sihol songon anggo dong na hurang lobih holi jaha nasiam bani warta na dob i-share i grup-grup WA-ta tene. Jadi ibagi sekjeng do haganupan ai bani WA grup sektor, sonai homa age bani seksi-seksi warta jemaatta. Pakon homa bagian keuangan ipatugah ijai. Baru himbau hanami homa hubanta haganupan, atap adong dope na lape menyetor songon siluah, pesta wanita, ataupun banggal ni uhur, tarlobih iuran diakoni sosial. Ase ibayar hita ma, halani lang boi mardalan haganupan kegiatanta anggo lang idukung bani dana tene. Tarlobih ibotoh nasiam do ibani panorang terakhir on, bahat do hita mengalami kedukaan. Ase ulang homa hita sebagai jemaatta lang boi marsiurupan ibani panorang-panorang adong na berduka. Jadi nai ma tugah-tugah pakon tingting na masa i jemaatta GKPS Tilitan ibani panorang on, Tuhan Naibata ma mamasu-masu hita haganupan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na marianan i nagori atas, na ipuji, isombah, janah itandai hanami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Tuhan, tangkas do ibotoh hanami, Tuhan, Ham do na manompa haganupan dunia on, janah Ham do na markuasa hubani haganupan pargulmiton ni pargoluhonnami. Halani ai, Bapa, talup do hanami mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobeiMu na pansing in. Halani iahapkon hanami, Tuhan, idop pakon holong ni ateMu, na tetap marmudu-mudu pargoluhonnami das hubani panorang on. Tarlobih, Tuhan, ibani panorang hari Minggu on, ibere Ham hubannami panorang na madear, ianan na madear, kesehatan na madear, boi hanami riap beribadah i tongah-tongah ni hurianami GKPS Tilitan, sonai homa hanami na i gereja on pakon hasomannami na mandihuti live streaming hun rumahni be. Ase Ham ma, Tuhan, na mangajari hanami ibani kebaktiannami on, Tuhan, marhitei doding puji-pujian na dob ipadas hanami Bamu, ai ma na pataridahkon, Tuhan, malas ni uhurnami. Sonai homa, Tuhan, domma ipadas hanami, isopotkon hanami dosa panasapan dosanami. Na yakin do hanami, Tuhan, Ham do na markuasa ibani haganupan pargoluhonnami pakon na manasap dosanami hubani pangabaknami na lang madear. Sonai homa, Tuhan, domma isaksihon hanami haporsayaonnami, janah Ham do, Tuhan, na ihaporsaya hanami ibani pargoluhannami. Tuhan Naibata Bapanami, hubani haganupan, Tuhan, rangkaian ibadahnami, Tuhan, ibani panorang sadari on, jalo Ham ma in, Tuhan, sebagai galangan na misbou, pamalas uhurMu, Tuhan, janah patoguhkon iman haporsayaonnami haganupan hanami na mangikuti ibadah on. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do hanami, Tuhan, hubani hanami haganupan, tarlobih, Tuhan, iahapkon hanami do pardalanan ni goluhnami, bahat do, Tuhan, parlajouan sonai homa malas ni uhur ibani pardalanan ni goluhnami. Halani ai, tongtong do hanami mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobeiMu, ase Ham ma tongtong, Tuhan, na mangajari hanami, na mampargogohi hanami ibani haganupan pardalanan ni goluhnami. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do hanami Tuhan hubani orang tuanami na dob lansia, inang Naomi na tading maetek, tarlobih Tuhan hubani inang sintua Merina boru Saragi, na ija Bapa ibere Ham tambah ni umur hubani Tuhan ibani tanggal 8 Juni 74 tahun. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mampargogohi orang tuanami on age pe Tuhan ibani umur na lansia. Ase tongtong bere Ham malas ni uhur hubani sidea, janah Ham ma tongtong mangkasomani ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do hanami Tuhan hubani haganupan perekonomian pakon horja ni hanami haganupan anggota jemaatnami. Aha pe Tuhan na boi hubasok hanami pakon horjanami, pargogohi Ham hanami Tuhan, bahen Ham ma in Tuhan ase boi mancukupi aha na porlu ibani pargoluhannami. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do hanami Tuhan hubani haganupan niombahnami na sedang mengikuti pendidikan. Sonai homa Tuhan na lagi mencari tempat sekolah. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere ianan na madear hubani niombahna haganupan ibani parsekolahanni. Sonai homa orang tua Tuhan, bere Ham kesabaran na mandidik pakon na mamodahi haganupan niombahnami on. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do ma hanami Tuhan hubani niombahnami pemuda-pemudinami Tuhan. Na ija Tuhan anggo domma salosei parsikolahan sidea, ase Ham ma Tuhan na patuduhkon horja sesuai hubani talenta-talenta ilmu na dob ijalo sidea Tuhan, bere Ham bani sidea kesabaran Tuhan. Ase tongtong sidea Tuhan golgol martonggo mangindo panguripan hu-Bamu, ase dapot sidea Tuhan horja sesuai hubani parsikolahanni. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do hanami hubani niombahnami homa Tuhan pemuda-pemudi na dob layak Tuhan marrumah tangga, ase Ham ma tongtong na patuduhkon Tuhan hasoman ni sidea Tuhan, sesuai hubani harosuh ni sidea, sonai homa Tuhan hubani harosuhmu. Age tongtong gok malas ni uhur sidea Tuhan ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Tuhan Naibata Bapanami, itonggohon hanami Tuhan hubani haganupan anggota jemaatnami Bapa. Na ija Tuhan haganupan ihapophon hanami do, na saling perduli do Tuhan hanami anggota jemaat GKPS Cililitan on, na ra mambere banggal ni uhur, ase boi tongtong Tuhan mardalan kegiatan i jemaatnami on. Ase Ham tongtong Tuhan na marpasu-pasu hubani haganupan in Tuhan, ase mangkorhon Tuhan aha na boi dapot hanami, boi hanami saling berbagi kasih. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do hanami Tuhan mangindo mangelek hu-Bamu, hubani haganupan hanami anggota jemaat GKPS Cililitan khusus ni Tuhan, ase tongtong hanami Tuhan bere Ham uhur na ra marsiurupan. Tongtong hanami Tuhan ra hanami perduli, saling marsitungkol-tungkolan Tuhan ibani haganupan pargoluhannami. Halani in do Tuhan na ipangindo Ham melalui persekutuannami, kami saling menopang, saling mendukung ibani pargoluhannami, tarlobih Tuhan ibani panorang-panorang na songon on, ibani panorang sonari on. Bahat do Tuhan pardalanan ni goluhnami marhite ekonomi, marhite na borit, marhite pangabatnami Tuhan haganupan in, ase Ham ma tongtong Tuhan mambere hubannami sada malas ni uhur, bahwa kami tetap punya pengharapan Tuhan tetap bersama dengan kami ibani mandalani goluh-goluhnami on Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do hanami Tuhan hubani keluarga tinading ni Bapak Priston Purba. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere gogoh pangapohon, sonai homa Tuhan na mambere pangarusion hubani keluarga in, ase marhite aha pe na masa na dob idilo Ham Bapa in Tuhan, tongtong sidea margogoh ibani pardalanan ni goluh ni sidea. Martonggo do hanami Tuhan ibani panorang on, ibotoh hanami, riap pakon hanami ijon Tuhan, ai ma pendetanami Pendeta Etika. Na ija Bapa pakon niombah pe riap do ijon. Ibani panorang-panorang na piga minggu na salpu Tuhan, parlobei Tuhan, marujung goluh idilo Ham manadingkon hanami hun dunia on sada inang i tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Tuhan Naibata Bapanami, sebagai jolma hanami Tuhan, mangahap do hanami, posokan uhur do hanami Tuhan, magoan do hanami Tuhan, tarlebih ma Bapa Pendetanami on. Ase mangindo mangelek ma hanami Bamu Tuhan, Ham ma na mambere gogoh, sonai homa ketabahan, tarlobih Tuhan marhite Tonduy Napansing in ma Tuhan mambere pangarusion hubani niombahnami on Tuhan. Ase boi sidea Tuhan margogoh manjalo na masa on, janah boi sidea Tuhan tumbuh berkembang Tuhan, age pe lang adong inang i tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Ase Ham tongtong Tuhan na mancukuphon, na mambere pengharapan, na manggoluh i tongah-tongah ni keluarga ni Bapa Pendeta nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do hanami Tuhan hubani anggota jemaat nami, na ija bani panorang on, na irawat i rumah sakit, pakon na irawat i rumah. Nyonya Periston Purba boru Sianturi, pakon niombahni Noel Purba, irawat isolasi Wisma Atlet ibani panorang on. Gremi Saragih, niombah ni Bapa Edi Wanson Saragih, irawat i rumah sakit UKI. Inang Hernita Uli Arta Sinurat, irawat i rumah sakit UKI. Bapa Aji Saragih, tulang simatua Irwan Purba sektor onom, perawatan i rumah. Wilfred Saragih, ibani panorang on hurang sehat sada naposo nami. Inang Ramlina Purba irawat jalan i rumah. Sonai homa Tuhan, anggota jemaat nami lagi pemulihan atau rawat jalan i rumah. Hermanto Saragih, Inang Arpina Saragih, Ompung Yanti, Inang Sintua Abina boru Simarmata, Bapa Sintua Wanto Purba, Inang Sintua Lesmariani boru Purba, Bapa Opsinur Simarmata, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Bapa Inang Nursiah boru Hutajulu. Tuhan Naibata Bapa nami, marhite tonggo pangapition nami Tuhan roha nami mangindo mangelek hu Bamu. Halani Ham do Tuhan na gok kuasa ibani haganupan pargoluhan nami. Janah sanggup do Ham Tuhan haganupan mangurupi in. Ase marhite tanganMu na gogoh in ma Tuhan na mangurupi haganupan hasoman nami on. Marhite bantuan paramedis, sarana-sarana medis na ipake sidea, makanan-makanan pakon obat na ikonsumsini, pake Ham ma in Tuhan menjadi pamalumhon haganupan naborit hubani angkula ni sidea. Ase ibani panorang-panorang na pondok Tuhan, boi sidea pulih, sehat Tuhan, janah boi hanami riap mandihuti kebaktian nami Tuhan. In do pangarapan nami Bapa, halani Ham mangkatahon barang ise na sihol pamaluon roh mangindo hubannami. Hu Bamu Tuhan, ibani panorang on Tuhan, humbani ianan na pansing on, roh hanami mangelek hu Bamu, ase Ham ma Tuhan na manjamah haganupan hasoman nami on, na mambere pengharapan pakon gogoh hubani sidea. Tarlobih Tuhan keluarga na mangabaru, bere Ham kesabaran, cukupon Ham Tuhan haganupan aha na porlu ibani perjalanan pengobatan ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang on pe Tuhan martonggo do hanami hubani haganupan kegiatan-kegiatan nami, kegiatan jemaat GKPS Cililitan, seksi-seksi, sonai homa kegiatan-kegiatan na adong i resort on. Ase haganupan kegiatan in Tuhan, bere Ham bannami gogoh na mangkobashon, ase marhite haganupan kegiatan in on, mangkorhon malas ni uhur bannami, patoguhon haporsayaon nami, janah tongtong hamuliaon bani goranMu na pansing in. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo do ma hanami Tuhan hubani negara bangsa nami, negara Indonesia on. Ase Ham ma tongtong Tuhan na masu-masu haganupan hanami, tarlobih Tuhan para pemimpin-pemimpin nami. Ase marhite in Tuhan boi sidea bijak hikmat Tuhan, ibani na mandalankon kepemimpinan ibani tongah-tongah negara nami on. Ase boi hanami Tuhan, sesuai pakon cita-cita negara nami on Tuhan, damai sejahtera, adil dan makmur hanami Tuhan. Sonai homa Bapa hubani khusus ni Bapak Presiden nami, Bapak Presiden Jokowi. Ase Ham tongtong Tuhan na mambere gogoh hubani Tuhan, mambere kesabaran, hikmat bijak na humbaMu ma Tuhan, ibani kepemimpinanni. Ase boi hanami Tuhan merasahon haganupan, bahwa Ia Tuhan adalah suruhanMu i tongah-tongah ni negara nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari Tuhan sihol ma tangaron nami ambilan, ai ma hata goluhan na ipadas ni pendeta nami, Pendeta Edwin Simarmata, ase Ham ma tongtong Tuhan na mangajari pendeta nami on, ase aha pe Tuhan na ruar humbani pamanganni, hata hagoluhan na hubannami ma Tuhan, sebagai tungkot ma i Tuhan bannami suluh i na golap ibani pardalanan ni goluh nami. Ase boi hanami Tuhan marsiarusan, marhite Tonduy Napansing i Tuhan na mangajari hanami haganupan anggota jemaat nami, ase boi iarusi hanami janah ihorjahon hanami ibani pargoluhan nami. Tarpuji tarmulia ma Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibani panorang sadari on, on ma lobei na tonggo pangindoan nami. Haganupan in Tuhan na lang pe ipadas hanami domma torang i Bamu, janah Ham ma Tuhan pasauthon haganupan pangindoan nami i tongah-tongah ni pardalanan nami. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami ma tonggo pangindoan nami on. Amen. Marmegah ma ibagas Tuhan, Olopkon ma Tuhanta in, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 306, bait 1 pakon bait 3. Sada hita ibagas tonggo, songon doding nami ai Tuhan, marmegah-megah do hanami mandalani goluh on. Alani sirsir do Ham mangkasomani, mangurupi, janah pangkasomanion-Mu in do mambahen boi hanami marmegah-megah, mangkamegahkon na dob iain Ham hanami gabe anak-Mu ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, age na hinaholongan ni uhur na markebaktian i rumah. Ambilanta sadari on ibuat humbani Psalmen 20. Dear buka hita Bibelta, Psalmen 20, alani basaonta secara responsoria. Au mambasahon ayat na mangalai hu darat, ampit bagas bapa inang haganupan. Dear pungkah hita ma. Tonggo mangapiti raja. Bani pambobai kor, Psalmen ni si Daud. Sai ibalosi Jahowa ma ham bani panorang hasosakan. Sai itongos ma bamu pangurupion humbani ianan na mapansing in. Sai mardingat ma Ia bani galanganmu. Sai ibere ma hubamu harosuh ni uhurmu. Ase marsurak-surak hanami halani hamonanganmu. Sonari pe hubotoh, paboa sai ipamonang Jahowa do na niminakanni. Ia sidea gareta pakon huda do iunsagahkon. Rebat do sidea anjaha mangkatompas. Ham Jahowa, urupi Ham ma raja in. Ai ma das. Salom ma banta haganupan. Salom bani Pendeta Etika. Halani pandita on, ongga do rumpanami mangidangi sebagai magang tahun 90-an tene. Salam juga buat anak kami terkasih, Rapa dan Heskiel. Semangat ya, Mang, ya? Iya, puji Tuhan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, domu hubani judul ni perikopta, Tonggo Mangapiti Raja. Bahasa Indonesia, doa mohon kemenangan bagi raja. Gabe hudingat perbualan nami pakon hasomatta i Dipar, dob salosei hanami kunjungan manjumpahkon wali kota i kantorni. Nini hasomatta on, dungkon kaluar hanami hun kantor wali kota on. Anggo hanami ijon, kalau kami di negeri kami ini, totap do ibagas tonggo nami pamarentah nami. Secara pribadi pe ai tonggo hanami do. Age ibagas tumpuan, age i gareja, ai do tujuan ase ibagas tata ngatur panggomgomi pamarentah. Janah bijak homa mangatur negara on. Jadi komunikasi nami pakon pamarentah jenges tumang. Ididah ham do nongkan kan parbualanta pakon wali kota ai nini. I kota Hagen do na husobut on tene, i Jerman. Ai ma. Jadi husobut ma homa balosni. Hanami pe tonggo hanami do pamarentah nami. Tapi secara pribadi mungkin anggo isungkun ra do gati sali-sali. Lang rutin songon nasiam ai tene. Nongkan pe kan itonggohon sintuanta do pamarentah Jokowi secara khusus. Tugas tanggung jawab nami do manonggohon pamarentah nini tene. Jadi hubanta ganup na hinarga ni Tuhan, marhitei ambilan on ipagolpa ase adong doa tonggo tongtong dompak pamarentah panggomgomi, ase semangat sidea mangkorjahon horja in, terlebih bani situasinta ombas on pandemi COVID-19. Nah, ija sitonggohononta do ma para petugas nakes di garda terdepan. Gabe kewajiban ma ai banta tene. On ma na paduahon sungkun-sungkunhu. Nah, doamu bapa inang anggo itangar ham, itonggo hasoman ham. Isobut homa goranmu. Pasti malas do kan. Au nai ma pengalamanhu tongtong. Laho naik au hu mimbar on, itonggohon au isobut goranku, songon na dong semangat na baru huahapkon. Itulah kuasa doa. Halani ai hubanta ganup na hinarga ni Tuhan, mari kita saling mendoakan dalam semua kegiatanta di dalam perjalanan hidup ini. Bapa inang hita ganupan, Terlebih hita na hadir i gereja on. Huulaki use manobut. Dobkonsi hutuli mati, hupapangke diringku. Terlebih homa anggo marambilan hanami i GKPS TV, panorang na ibere hubannami cuma 5 menit. Ongga do hukomen, 5 menit mambasa teks pakon tonggo pe ma hampir samenit, ningku. Itulah kita upayakan ini. Jadi marupaya ma hanami na pensiun-pensiun on, halani ai do bahatan na marambilan i GKPS TV, 5 menit, lang adong na boi 5 menit. Pandita Simarmata sampe 9, 10 menit nini. Jadi hasil sobutonku, hupapangke memang, atap faktor U do ai. Jadi hubanta ganup na hinarga ni Tuhan, atap ma ganjang tu holi ambilan on, paingat nasiam au. Atap na PHMJ malah marbatuk holi tene. Ase na botoh. Iya. Halani gatika bablasan. Pandita Daniel pe mangkatahon do ai, ai ma da, au pe sonai do nini. Tonggo na ipadas ni bangsa Israel bani Tuhan ai ma tonggo na marisi pangarapan. Sai ihasomani Tuhan ma ham. Sai iurupi Tuhan ma ham. Kiranya Tuhan menyertaimu. Kiranya Tuhan pasaut sura-suramu. Ai do na isobut bani teks ta sampe piga hali ai tene. Artini ai pangarapan hubani Tuhan na tongtong setia laho mangurupi. Padomu hita hubani Haleluya 326. Holi mangujungi ambilan on, buntutni ai dodingkon hita bersama. Tentera ni Jesus. Sai ajamkon Jesus ase monang ham. Ai do teladan na iseir Raja Daud hubani bangsa ai. Termasuk paima laho ia marporang, ipaingkat bangsa ai ia, janah manggalang ia hubani Tuhan. Dalam artian sobuton ma, ibagas na mamungkah lahoan martonggo do lobei ia, marsuhutan hubani Tuhan. Ase hubanta ganup na hinarga ni Tuhan. Ai do kesan ni orang tuanta na marminggu i Jakarta on. Nini sonon, sodap do nasiam i Jakarta in. Igorani do ganup sitonggohon sada-sadani. I kuria nami i baen hasoman homa sonai halani ongga ia hu Jakarta, mintor mungut-ungut hasoman. Ganjang do satonggo ai igorani sada-sadani ni. Lang mahua igorani. Ai do kesaksian ni dakdanak ai kan, sehingga tercipta lagu Di Doa Ibuku Namaku Disebut. Nongkan ai nama Edwin Simarmata disebut. Ai do sebut ai nongkan ai ada perasaan. Boi disebut on age tonggo pribadi pe, tonggo kita Jokowi. Salah. Lang salah kan. Nai ge husungkun ma lobei hita. Itonggo hita do PHMJ-ta on, na manguluhon kuria on. Adong homa na mangkatahon, tonggo mangan do nini, itonggohon homa pakon na legan nini, kan apa do ai? Ai ma kuasa ni tonggo ibagas pargoluhon on. na mangajamkon Tuhan, totap ia komunikatif pakon Tuhan, janah mangkomunikasihon goluhni hubani Tuhan. Aha pe situasi na idompakkonni. Itu teladan yang diberikan Daud. Mandompakkon Goliat. Ai aha perlengkapan ni Daud? Umbalang dassa. Goliat cukup perlengkapanni. Bajuni pe domma dong baju perisai tene. Ai ma isobut bani Jeremia 17 ayat 45. Anggo ho mangajamkon ai do, ahu mangajamkon Tuhan do nini. Na mangajamkon Tuhan dob nida hita marhamonangan. Tepas do nini na mangajamkon gareta pakon huda. Monang Daud, Goliat tepas. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Topik mingguanta mangkatahon, marmegah ibagas Tuhan. Salinari, marmegah ibagas Tuhan. Boi do marmegah hita halani sukses, tidak apa-apa. Tapi ibagas Tuhan. Marmalas ni uhur hita halani gok pasu-pasu, ibagas Tuhan. Marmegah hita halani pentar, ibagas Tuhan. Masih garis bawahi ibagas Tuhan. Ai adong na marmegah lang ibagas Tuhan. Adong na marmegah-megah, dob ni madabuh hubani arogansi kesombongan, dob ni itadingkon Tuhan. Adong. Boi buat hita piga-piga contoh. On do mongga itayangkon i TV 7. Sukses do The Beatles, pandoding grup The Beatles na hun Liverpool ai. Asal mandoding sidea mangunjungi negara-negara, padat ma tong jolma. Indonesia lape ongga ikunjungi tene. Halani ai ma terkenal ni sidea. Adong ma luar humbani sidea mangkatahon, siapa yang sangat terkenal? The Beatles. Ibandingkon homa hubani Jesus terkenal, tidak lebih terkenal The Beatles nini. Sombong. Padahal suara ai kan dari Tuhan. Ai ma sai goran judul ni ai na baru on anggo lang silap hanami, kematian tragis orang yang melecehkan Tuhan. Bubar The Beatles. Diupayakan mempersatukan. Lang adong na boi. Sampai mate John Lennon. Ditembak oleh fans fanatik. Kan aneh. Na marosuh manidah John Lennon mandoding, ai do manembaksi mate. Jadi jangan sombong. Dan itu yang dikatakan oleh Grace Simon, guru sekolah minggu GPIB Paulus Senopati. Suara saya diberikan Tuhan indah. Saya akan pakai untuk memuji Tuhan. Na paduahon. Ada lima orang pemuda sukses. Anggo idingat nasiam domma ongga huarbis bani ambilan ijon. Poso dope sidea, tapi horjani domma jenges. Punya mobil masing-masing. Santorap di akhir pekan. Sukses kan? Orang tuani mangahapkon kesuksesan ai humbani Tuhan. Santorap mardiah ma sidea. Itangar salah sada orang tua ni na lima on. Akhir pekan depan hari Sabtu. Ya, hari Sabtu. Kita rekreasi ke suatu tempat. Hujai ma hita mardalani sambil istirahat, happy-happy. Nini, ai ma loja hita saminggu marhorja. Dear nini. Meriah ma sidea. Tapi jangan bawa mobil pribadi. Sada ma buat hita mobil. Anggo nai sedan ni sianu ai ma nini. Dear, itangar inangni. Ro ma inang ni salah sada mangkatahon. Malas uhur rekreasi nasiam. Dear do ai menikmati ciptaan Tuhan, alam yang indah. Tapi ulang lupa nasiam mamboan Jesus da nini. Sip sidea mamboan Jesus. Ija baenon. Sedan kan hanya lima penumpang. Dua di depan bersama supir, tiga di belakang. Lima. Huja baenon. Ah, nggak apa-apa, gampang kok. Kita buat Yesus di bagasi. Melecehkan kan? I bagasi. Nah, laho ma sidea, mandodingi ma sidea, mandodingi. 5 menit kemudian, tabrak gunung. Masida ma mobil on. Mate sidea na lima. Pitah bagasi dasa na jenges. Halani bagas Jesus. Kematian tragis orang yang melecehkan Tuhan, sombong. Jangan sombong. Ibagas pargoluhan on songon Goliat. Na paopat, na patoluhon, kapal pesiar Titanic. Kapal yang didesain kapal termewah pada zamannya. Wawancara ma pakon wartawan na mandesain kapal on. Ya, kapal ini dirancang dengan begitu bagus dan indah, nyaman orang yang menumpang. Kapal pesiar ma goranni kan berbulan-bulan di laut, tidak merasa bosan. Udah dirancang itu. Dan tidak akan tenggelam sebesar apa pun gelombang yang menenggelamkan. Ini. Oh iya, ya, biar Anda tahu, Tuhan juga tidak boleh menenggelamkan ini. Wah, dibawa-bawa tonggoran ni Tuhan. Inilah marbega di luar Tuhan. Tapi anggo na marbega ibagas Tuhan, tetap mensyukuri berkat Tuhan. Marlayar ma kapal on 15 April 1912, lang piga dokah tabrak karang, pecah harung, ribuan penumpang meninggal. Kematian tragis orang yang sombong. Na parpudi, adong do namin piga-piga, atau ulang maganjang tu. Bani sada negara pemilihan presiden. Jadi yakin do na sahalak on pasti terpilih. Terpilih do ahu nini. Jadi anggo domma terpilih ahu, lang adong na boi malengserhon. Ise pe halakni. Isobut homa Tuhan. Tuhan pe lang boi malengserhon ahu nini. Terpilih do memang ia. Monang do ia pemilihan on. Tapi 2 minggu sebelum dilantik, lang naboto halani aha buritan. Sakit jantung. Lang piga dokah tewas. Itu contoh-contoh na marmegah lang ibagas Tuhan. Halani ai hubanta ganup na hinarga ni Tuhan. Songon na husobut nongkan ai, dodingta 219 marmegah-megah ma hita on nini. Dodingta nongkan ai huhamegahkon do. Aha na ihamegahkon hita? Semua yang ada di na ijalo hita ai ma pasu-pasu ni Tuhan do. Husobut nongkan ai boi do marbega halani sukses di dalam Tuhan. Ai dong do na sukses marmegah-megah itadingkon Tuhan. Sukses do Idi Amin, kan Idi Amin kan gabe presiden. Sukses do Saddam Hussein. Lang ibagas Tuhan. Tragis ni homa Saddam Hussein Halani kritikan ni helani, kebijakan na lang dear, ase gereja tetap do mengkritik pamarentah, ase dear mardalan. Helani sandiri mangkritik, mangkritik. Anggo baen bahasa Simalungun, tulang lang pas sonai tindakanmu nini. Apa tindakan Saddam Hussein? Itembak helani ai, mate. Itulah anggo lang ibagas Tuhan tene. Jadi haganupan ai maningon ibagas Tuhan do, songon Simalungunta mangkatahon, ulang lupa bona. Semuanya berbona daripada Tuhan. Humbani Tuhan do haganupan ai. Sedo halani gogohta. Ibere gogoh pake hita homa pasangapkon Tuhan. Ibere sinadongan, ya terima kasih Tuhan, pake hita homa pasangapkon Tuhan. Ai do na gabe onjolan di goluhta. Ai ma sisobut bani ambilan on, na mangajamkon gareta pakon huda tompas. Rebat do sidea nini. Di roh muse kalimat mangkatahon, tapi anggo hita, Jahowa do iajamkon hita. Jongjong do hita tongtong halani Jahowa iajamkon hita. Marhamonangan do hita halani Jahowa iajamkon hita nini tene. Jadi ai do na gabe sijolomonta manonggohon pamarentah, age bani agendanta i pe isobut, ase mabiar sidea hubani Tuhan mangkorjahon horjani tene. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan. On kesaksian ni dokter laho mangadongkon tindakan operasi. Janah somal do ai. Age bante Jakarta on anggo laho operasi ma sada halak, idilo pandita ase tonggohon. Dokter pe mangkatahon, mari tolong didoakan. Kesaksian ni dokter on mangkatahon, oleh kuasa doa operasi bisa berjalan lancar. Dan kami merasa tenang. Kesaksian ni dokter do ai tene. Dob ai homa tonggo ni sada inang sampe dokih-dokih tiap ari manonggohon anakni. Halani gutul, marmabuk-mabuk, marjudi tong. Itonggohon. Roh inang on ihadapi ma panorang ia pastor. Roh nini pastor on, tonggo na dugot, janah dugut, lang kuat ahu maningon marsampur iluh nini, tapi tonggo na dugot ingat ham holi, adong do buahni ai nini. Puluhan tahun kemudian, bertobat ma anakni on. Jadi tokoh gereja ai ma na margoran Agustinus. Berkat doa ibu. Ai ma eda hita kuasa ni doa. Hita ganup na hinarga ni Tuhan. Anggo Andar Ismail mangkatahon, kita berdoa menutup mata. Dan sesudah itu, amin. Kita membuka mata untuk membenahi banyak yang perlu dibenahi dalam hidup ini. Ai boi do salosei amen ninta mintor lewat pangindo-indo. Ipaturut hita do. Ongga pengalaman satorap i Jalan Bandung Siantar sanggah mangan pansit. Adong ma sada keluarga mangan lewat pangindo-indo. Mintor tarolos do inang on mambuat dompetni, nah nini, labo ho nini. Tidak ikhlas kan. Bagas pargoluhon on. Artini kepedulian sesudah amen diimani dan diaminkan dan diberlakukan dalam kehidupan ini. Ai do goluhta. Ai do na ihatahon bani ambilan on. Pasu-pasu ham ma raja in Tuhan. Janah raja in pe homa na dob mambahen contoh hubani rayatni. Sipata longang do diri bante Jakarta tene. Au gati ma sonai sanggah laho rekaman GKPS TV Cikoko. Macet memang dalan, nangek-nangek ma diri. Mintor lobus hun jalan busway, na tonggor plat mobil aparat. Tidak menjadi contoh. On pe sitonggohonon do on. Supaya mereka bisa menjadi teladan ibagas kehidupan on. Ai do na isobut ni ambilanta on, supaya kita saling mendoakan satu dengan yang lain. Saling menopang. Ai aha hurang ni Raja Daud? Panglima perang na tangguh do ia. Halani ketangguhanni ai do sisompat ia isogami simatuani, Saul. Perlengkapan perang cukup. Surindadu cukup. Tapi dia butuh topangan. Doa dari rakyat, dari masyarakat. On ma na husobut nongkan ai pengalaman nami, bani na marbuali pakon wali kota i Hagen. Jenges perbualan nami on, kompak tumang. Terima kasihlah, kami didoakan selalu, nini. On ma na gabe simalas-malas ni uhurta. Tonggo hita keluarga Pendeta Etika. Rap Esekiel. On na lama tek-tek iluh manang eda sidea nongkan ai kan. Mari kita topang dalam doa. Sobut hita diombah na dua on, etek-etek pe. Ganjang do tangan ni Tuhan. Halani ai hubamu ham Pendeta Etika, songon ambilanta on, Jesus pangajamanta. Dodingta pe nai do nongkan ai tene. Mandompakkon situasi aha pe na idompakkonta, mangajamkon Jesus kita pasti menang. Amen. Halani ai dodingkon hita ma buntut ni 326 ai. Sanga sai ajamkon Jesus, buat lobei nang tonni. Ai ajamkon Jesus, ase monang. Salinari. Sai ajamkon Jesus, ase monang Ham. Amen. Martonggo ma hita. Tongon do ale Tuhan, na marpangajaman hubamu, pasti do jumpahan hamonangan. Halani Ham Jesus parmonang setia mangkasomani hanami. Malas uhurnami, marmegah hanami Tuhan ibagas Ham, bani ganup pasu-pasu na niondoskon-Mu hubannami. Hata-Mu in paingathon hanami. Tugas, tanggung jawab, kewajiban nami do manonggohon hasoman nami. Manonggohon panggomgomi pamarentah nami. Ase atur nagori nami on marhitei pangurupion-Mu. Marhorja sidea mangajamkon Ham ale Tuhan. Ase marhamonangan hanami, age ibagas na mandompakkon pandemi COVID-19, na gabe pergumulan ni ganup bangsa i tanoh on. Mangajamkon Ham, boi hanami totap ale Tuhan, marhamegahon mandalani goluh on. Seng sundat hanami marmegah-megah, situasi aha pe na idompakkon hanami. Bapa nami na i surga, marmegah-megah do hanami tongon ale Tuhan. Marmalas ni uhur hanami halani malas ni uhur ni hasoman nami. Marmalas ni uhur hanami Tuhan ulang tahun ni inang nami Sintua Merida Garingging 74 tahun. Ase ibagas hatuaonni, totap ia ibagas gomgoman-Mu. Mangkamalaskon pasu-pasu-Mu, sayur matua ia, mangajari, mamodahi, niombah age pahompu pe. Mangajamkon Ham do hanami Tuhan tongtong mandalani goluh on. Sonai homa pahompu ni inang on, Yunika Kristin, 19 taon, tanggal 4 Juni. Inang ai nongkan tanggal 8 Juni. Sada bulan sidea marulang tahun. Pertambahan umur na humbamu do. Ase niombah nami on pe iondoskon hanami hubamu. Magodang marbanggal ibagas harosuh ni uhurmu, sukses bani parlajaran kuliah. Gabe malas ni uhur bannami ganup. Tuhan, rup hanami pakon ni anggi nami on, Pendeta Etika, pakon niombah nami na dua, Rapa Saragih, Eskiel Saragih. Kesaksian ni pandita nami on. Pasal sonaha inang mandompakkon situasi parnaboriton sadokah 5 taon. Kesaksian ni bapa on gabe teladan do i bannami, sikap ni inang ai. Tidak pernah mengeluh. Tongon ma ale Tuhan, anggo dohor hubamu, margogoh do hanami, age pe borit angkula nami. Alani ai pasu-pasu Ham pandita nami on, pakon niombah Rapa, Eskiel. Ulang ma lungun pangahap ni niombah nami na etek-etek on. Tenger do uhur nami ibagas na marpangajaman hubamu keluarga on. Boi do sidea ale Tuhan marmegah i lobe-lobemu. On ma tonggo nami Tuhan. Age ronsi kegiatan nami na legan, iondoskon hanami hubamu aha pe na ihorjahon hanami, aha pe lahoan nami. Ham do iunsagahkon, iajamkon hanami Tuhan, lang na legan. Anggo dong gogoh habotohon ibere Ham, ipake hanami ai, tapi lambin orot ni hanami hubamu, Ham Jesus Tuhan, bona ni haganupan. Pasu-pasu Ham ma hanami Tuhan. Ase gabe pasu-pasu, pasu-pasu Ham pamarentah nami, gabe pasu-pasu bannami rakyat on, gabe jumpahan kesejahteraan songon sinura ni uhur nami. Ai do homa tonggo ni bangsa i hubani Daud. Ase aha na isurahon Daud, jumpahsi ai. Janah pengakuan Daud mangkatahon, hubotoh ma sonari jumpahan hamonangan do halak na niminakanmu. Das hubani ombas on, marulih do hanami Tuhan, bani na marpangajaman hubamu. Alani ai dugot pongkut hanami marsaor pakon ni Ham ibagas goluh nami. Ai do hataridahan ni anak ni ainmu hanami, gabe dihut hanami parsimada bani hagoluhan na manontong na dob pinasirsirmu in. Ai ma na ihamegahkon hanami tongtong, ambani hamegahon na legan na pinaondosmu hubannami. Ibagas Kristus Jesus, bona ni haganupan in. Termulia ma Ham Tuhan. Tarima kasih ma Bamu. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu. Halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in. Na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing janah pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu bahen hamuliaonMu. Ibagas Goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marhitei diatei tupa. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu. Sai roh ma harajaonmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase bere bannima sagala sipindo nima humbani Bapa in marhitei goranku. Kuria ni Tuhanta, mulak ma ham ibagas dame, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameni hubani tonduymu. Amin. Amin. Salam sehat banta ganupan. Ya, tarima kasih ma hubanta haganupan, domma boi salosei kebaktianta tene bani panorang siang ni ari on. Sonai homa hubani hasoman nami Pendeta Etika lagi, domma boi nasiam riap pakon hita markebaktian pakon niombah tene. Age pe sabutulni niombah lang boi markebaktian, tapi alani sada ni riahta, boi hita riap, malas uhur. Sai andohar ma Tuhan Naibata mampargogohi nasiam, sonai homa niombahta ibani mandalani goluh on, domma ipasopathon ham nangkanai roh hujon beribadah riap pakon hita. Sadokah on pe tongon, anggo nai ma na boi, na marsurupan do hita. Jamaat ni Tuhan tene, ibani haganupan ai. Ase totap ma hita marsurupan, marsitungkol-tungkolan ibani pardalanan ni goluhta. Jadi, tarima kasih ma.